Atu caan ah Pathian biatawi te biaruahnak caan kan neih ca tampi ka lawm. A rak ngaitu vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Nihin i ka chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih i a kan cawnpiaknak ah hin a hngalh zong a har, a zulh zong a har timi an um pah ko. A bikin tlangcung cawnpiaknak kan timi mah te ngan panga pasarih kar khi Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak vialte lakah aa dawh bik an timi a rel zong a nuam. Cun a sunglawi tiah kan ruah ciomi si. Sihmanhsehlaw a te a detail a van zoh tikah a har ngaimi zong si. Bianabia mah te ngan panga a hme hlei sarih in 48 kar kan zoh tikah cun a hngalh zong a har, cun a zulh awk zong a har zong tampi a um. Pakhat pahnih ka van chim hmanh lai. Mah tiang ngan panga hme hlei kua ah nawlbia a hme bik hmanh kha zulh kha zul loin um i midang a cawnpiaktu cu vancung ah mi hme bik a si lai ti a si. Vancung ah a hme bik a si lai timi vancung kai a har ko lai ti tluk khi si. Mah tiang an pangang 22 ah a u a nau hna cung a thin a hungmi cu Pathian hmai ah biaceihnak an ing lai ti hna um. Cun mah tiang an panga hme 27 ah hlan lio ah cun nuva tuah nu, nuva sualnak va tuah hlah, adultery timi khi pa cung va duh, nu cung nu duh hna khi adultery timi cu si. Mah kha va tuah hlah an ti. Sihmanhsehlaw a timi cu nu kha pa nih sualpi duhnak he a zoh ahcun a sual cang ti hna chim. Thinlung Pathian hmaiah a fai lo zia, thian lo zia kha Pathian hmaiah a sual a si ti zia kha kan chimh. Cun pa nih zumh awk tlak si ṭung lo i a nupi kha a maak si ahcun kha nupi kha midang nih an ṭhit tikah nupa sual a tuahter ti hna um. A ṭhitu zong kha nupa sualnak a tuah ti zong Bawi Jesuh nih a ti. Cun vawlei cungah mah tiang an panga 34 ah biakamnak chiatserhnak zeitik hmanh va tuah hlah. Vancung chalh in zong tuah hlah, vawlei chalh zong in tuah hlah, Jerusalem min chalh zong tuah hlah. Cun na lucung i samfang khat hmanh kha na ranter kho lo, na nahter kho lo. Cu tluk in zeihmanh tuah kho lomi nan si, chiat va ser hlah ti te hna um. Cucaah cun theih har ngai zong si, zulh har ngai zong si. Mah kha bantuk kha Bawi Jesuh Khrih nih a chim tikah zeitindah mah hihi kan zulh khawh ṭung lai lo ti kha mi tampi nih kan tlinh lo tuk ti kan ruah tikah kan tha a chia, kan hnabei a dong voi tampi cu. Cun amah zong nih a kan chimhmi zei ti dah ti ahcun nan hawi kha daw hna u law nan ral kha hua hna u tiah hlan ahcun an in ti hna. Sihmanhsehlaw kei ka timi cu nan ral kha daw hna u law aan hremtu hna caah thla va cam u ti a si. Cucaah cun kan ral dawt kha a kan fial. A kan hremtu ca thlacam a kan fial. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak hi a va har ve aw kan ti khawhmi si ṭung lo ti kha pei khuaruahhar in um a fawi te. Sihmanhsehlaw hi zawn ah nihin ah chim ka duhmi cu hihi si. Bawi Jesuh chan lio ah hin an zulh bikmi Baibal cu Baibal cahlun an si. Hi Baibal cahlun ah khin zeitindah a um ti ahcun an chimmi cu mit caah mit, ha caah ha ti a si. A sullam cu teirul cham peng kha si. Pakhat khat an sual ahcun a par ah khan harnak phanhter ve, teirul cham. Bible cahlun zong a um ngai. Bible cahlun chan ah khan vawlei cung kha bantuk khan nunmi si teirul cham bak lengmang kha si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih chan ah cu pawl cu a hon thlenmi cu a si tiah cun teirul cham hlah, na ral kha daw hna law an caah thla cam. An hremtu hna ca zong khan thla va cam. Thluachuah pe hna ti zong a um. Cucaah Bawi Jesuh Khrih timi hi Bible cahlun nih cawnpiaknak zong siseh a hlan in na cawnpiak tawnmi mit caah mit, ha caah ha, ha ti hna kha Bawi Jesuh Khrih nih a thlen dih. A thlen dih caah an i cawnpiakmi hi nawlbia thar kan timi cu a si. Mitsur hang thar kan timi cu si Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak a hlun si lo a thar a si. Le amah Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi cu ti a si ahcun kei cu daihnak siangpahrang Prophet Isaiah nih a rak chimmi anih cu daihnak siangpahrang a si lai timi kha daihnak um ding ahcun teirul cun si kho ti lo. Teirul cham lengmang, cham lengmang, cham lengmang zeitik hmanh ah daihnak le remnak um kho ding khi si lo. Cucaah Bawi Jesuh Khrih cu daihnak siangpahrang thi ding ahcun a hlan phunghlun kha a thlen, phungthar in thlen cu ra hau bakmi a si. Cucaah cun a hlan ah nan ral hua hna u timi kha atu nan ral daw hna u ti a ra. An hremtu hna caah thlacam piak hna u. Cun an thangchiatmi nan caah ṭha lomi ca kha thluachuah va pe hna u ti kha Bawi Jesuh Khrih lam a si. Le mah hi a cawnpiakmi hna hi tlang cung a cawnpiak hna tikah amah zultu lawng a cawnpiakmi hna a si. A zultu hna cu 12 lawng an si lo, mah kha khan 12 nak tam an si lai. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh zumtu an si caah cu cawnpiaknak chungah cun a chimmi cu nan ral daw hna u, an serhsattu hna ca thluachuah pe hna u, an hremtu hna kha thlacam piak hna u, a ti tikah vei mitsur hang thar, cawnpiak thar, chan thar, mi thar i a kan tuah ra caah cu bantuk si a si chimnak a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih chan ah hin kanmah zong Bawi Jesuh Khrih chan kan si, Bawi Jesuh zumtu kan si, zumtu kan chan ah hin hi bantuk nawlbia thar a kan pekmi hi zulh khawh ding kan si ko ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi si. Zumtu hna chungah cun zumtu hna chungah cun nan bel an in bek hna si ahcun khatlam bel zong chi hna u ti kha si. Zumtu hna chungah cun angki an in lakpiak hna i taza in cuai hna si ahcun nan angki leng lawng si hlah, nang angki kawp zong pe rih hna u ti si. Khan khat thil phurh an in fial hna cun khan hnih zong va kal piak hna u ti si. Zumtu chungah cun unau kan si cang ah nupa sualnak zong tuah ti lo ding a timi hi si. Zumtu hna kan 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 umnak chungah cun zumtu chungah cun teirel cham lengmang awk a si ti lo. Cham duhnak thinlung zong ngeih loin Bawi Jesuh nih a kan tuah. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen tlanh cangmi kan si caah khatlam bel tunh hi kan caah har awk si ti lo. Angki a herhmi hna angki chung an kan lakpiak cun angki leng pek khi har awk si ti lo. Zeicahtiah amah zumtu kan si, a fale kan si, Pathian fale ti kan si hnu ahcun kha bantuk nun kha kan caah har awk si ti lo. Vancung ah a ummi nan Pa a tlin bantukin mitling si ve u tiah a kan timi kha Jesuh Khrih thisen in tlenh cangmi kan si caah thianh cangmi kan si caah khamh cangmi kan si caah Pathian fai tuahmi kan si caah kha bantuk a kan cawnpiakmi kha kan caah kan tirawl ṭha bik ah can ding si ko. Cucaah a har tuk lo mei kan timi kha Jesuh chung a ummi hna caah cun har tuk awk si lo. Pathian nih amah thisen Fapa thisen a kan tlenh cang caah kan caah kan kan tuah khawh ding, amah duh ningin kan nun khawh ding, amah bantukin mitling si ve awkah relcihmi thiam cotermi kan si caah Pathian kan thangṭhat le a ngaitu nan zapi cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Ka lawm.